Na ukwoniri handonsi asobereto moncho murgirerio Ndizi TV ase maragoba yabono chinga kichina nengo kwarigania SMS ya mangana mayanyare go komanyali abereka watega kurose mambi ya lengentambe weka chinse chigabono chiabono maragoba ni maitena kwa bwateri tukoligia elitunyare go sanga Harmonize tariki 29 omutinege sunteki amasaba go somutinye 12 omwaka bwekiri bubere na 20 noyo mubuna botambe chitariki bune chia rero omutinye buno yo rero egenteki yago sekebengi akole kanete ense mugete buna bona so mwaka weliwe ya muchimi ya kenda 25 nomo 1926 nalibono ense ya Germany amo nense ya Italy banyarete kobeka ese yogotinya obwamate gati yechinse chibere ayo na yakole kanete asenga kiyo kondeli tukulia rero na rigo sa kole kana na kwale nyara gukumanya senchira yobo ikiranu letena nenkuru kwa Vincent Onyancha. Konya chakera nelibuna umuwaziri w'obolemi Enzimani Onzarigo ni gobona nyarega kubolia balimi bonsi kumugania obolemi bwo ananose obutugi bw'echinswe maiga yoko igore enyumba yobokendu gose cold room as chinzu chira chikogachwa ase county ya Kisii buno muri Keito Mirdori Mumanyi agotumanya. Abalemi amona baoni bechinswe banyolire ekibakogokera maiga ya serikali ye county ya Kisii koigora enyomba asebago chokogaja chinswe elionchi saleka omoyega oragwa no mwaziri w'obolemi Esman Onsaligo enyomba eyo nigo ya igorwa ase omochiobo songo ensemo ya market ase omowaziri ababolia abatugi bechinswe kogendera no botugi nabo igo nabonchoreri agokora obonchoreri bwabo lero litukelira lero tolega iga a fish market yete ya Kisii yegotoka marikiti ase toko igore cold storage facility ekogacha chinsu chirikia gasuruko rwa chindani cheito yagaja aba bakoni chinsu bachinyorerange bachigora cold storage facility yege bwate capacity ya over 3 tons ekogacha chinsu chiritwa rusiri se chindani cheito egenteke nego chagotokonya mono aba oni baito bechinswe konye bakogenda tambe sana ngoenda bali paka no Kisumu bachikorigi chinswe bone bagoja kuchinyoreranga. Rio Fish tuko na focus ya wanawake na vijana. Sasa tunataka tukuze samaki na tukule samaki pamoja. Nigo chinga kiecho Onsaligo ababolirie bali bakoneri chinswe isiko yenyombe yo koirana ase nyombe yo omwaka otarachaka. Yongo saba abaoni bechinsu bali baito bagenda nsali naende kwanza koneri chinsu ororo yongo basaba samabera yo wanja ntu abaruseti alia ne serikali yabwate esababu yaruseti abantu koneri chinsu asa chabu bunalia yongo basaba muno mwaka ogochaka basieke baira naigora abonchorerian nabarabu nigo bagokera okoigoro ko asebateba obonchoreri bwabo nigo bagochiakoba obwoigoro mono. Nafanya na Kisii Fishmongers. Mimi ni muuzaji samaki. Yani nasikia vizuri. Nashukuru Kisii County Government kutupatia hii facility. Tunaitumia kwa njia yenye inatakana. I'm in charge of the cold room actually. Yeah, and I'm very happy for this opportunity. And I'm glad that we have been given these opportunities kama wamama, kama vijana, and tunashukuru sana the county government and also Rio. Nauza samaki hapa. Nimefanya kwa hii karibu mwaka 30. Hii nyumba vile tulitengewa, yani tumeshukuru. Kwanza upande yangu nashukuru sana. Ginko reporter ya Egetaseni Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biyamuno Mildred Momanyi asoroboti rwa senjira yobo ikiranu gosuko cha soroboti rondene libuna habara ikuro chinsemu niko bagandetse kogikiria anene aseganga yo koribya mama uncherelio na korete byama byo kubwatana gose coalition bwatani bali bakomoko boko mukonyumure bwenzo kurwa sorongo ruhagusibo igombara tigana magega uno muri Keito Brian Sagni Sena agotumanya. Ase ebunge ya South Mogirango nigo siasa egenderere tegotogota abwase bono mujumbe bwenseme Yumoske Silvana Sosoro abekretene nieganga yayo kulige kiroge kia sentunde ya kabere.
na ateye abantu banyasasaga ntobwate mechando yeriroba ntoigwa naine ntobwate mechando yeriroba tokwagacha epara ya ebirasi byateka twaretere chi expert chirigiri tolienjera tokwagacha togokora tumakora nyasase basi lakini binte imbi gokoruna tamwemo okogesa mbaringa bagoteba osoro tano tena ndaraso kwa bagari bagoteba osoro wanjira nire na basabire asa maskani gukwana ase orogongoruo nigosora ababolire bonsi kolemererania nabo igokoba maiso ekera matuko bona tigere inse yemetinye 5 ligokora obochori bona abantu abonse bakuburi gaki muba manyete abande bari bakuburi abande bakorire gasi ya serikali emiaka 30 mbali gokwani bantu nkaga na wanyene njira bagaje tinyomba gana bokumanya bantamba go chanka goko bachi chigasi ebagotama abande mbabwati no nyombaga moko bachi gasi bagotama ase omoyegoyo nigo boigoyo koligo baseneta bwe county ya Kisii omuske Okengo Nyambane ababolire aba South Mogirango kumubwate syago swabisi na niga gocha kolige keroge kyo gwetera ekyama kia UDA. Mumeona tumeanza safari ya elections na tunaomba wale ambao wanaenda kuulizia kura waulizie kura kwa njia sawa. Hatutaki watu ulizie kura wakitumia vijana. Raundi hii kama unataka kutumia vijana kutafuta kura, jua ya kwamba pia wewe huko na vijana kwako, wao ndio watangulize pale mbele. Abagirango nko basaba onenaro ochire ga koborio baseneta mwaro ronde ka gocha koborio baseneta ga ondo ochire ko basaba baseneta obo seneta kero kwenda bunge ogochikorosiri chiko mumuro ya somerete lichiko ekerege kiongerio getigire onde tayo naenda ochire ga bogirango asa maskani nje nko basaba nini wabadosi baito ninwe mumurota county nene na barabe na ntanyora libaga lyo gocha nyasasa kaki nko basaba mongakero mungwano yo chikura chyo baseneta nigo abaraye obagendereririe siasa chomo konyo maraibwe nse ya Kenya Mosque William Ruto na boigo mswada o bottom up economic model alisi tuare kulia sire na mangana ya pesa ikitiririka kutoka chini ikifika hapa chini unapata tone imekauka, lakini saa hii tunasema pesa inamwagwa hapa chini ikienda juu. Mwana nje nje tiniko itonde urasira irodinga na ane tiko gokani lakini yake sabu bya aya na magena togotega engoko eturagi osema na bagi mbale babegeta magena abo asira irodinga sawa mbale babegeta magena abo muna osoro ase William Ruto totige aseki tomanyeti ayara turagi Eretarian Brian Sagini Isena oyo no mulikito Brian Sagini sena asoro boti ro gosgoche soro boti ronde asama tukabwanga iga maiga sama tukayogo chengeresu kuna boigo mwako mojia igabanta bange baroka nigo ikazi nyagetari akolenga ne nyagetari ya Ramu omote ne nyagetari jo gotoka se county ya Kisii asomo chobo songoni gate birebuna abanta bange anaseri tukoliare nigo baroka nigo ikazi nyagetari jo asokoli gyo wenya kolenga nano kwa bobo joro omote ne nyagetari jo igagote abuna abantu abanga bayikira sinyegetari eyo nigo bwateme chando anane asogotwara liberera na boigo nigo bagwatigwa n'umutwe egento aboliri abantu banyale kolengo ebinyi bya COVID-19 nigo chinga kiechanyare kobolya abantu kone kingonyara bale chanje ya COVID-19 bunentere muyo wetanga kura sokwambukerwa ebinyi bya COVID-19 ochaka ekero twaruase emeyaga yaito ye Christmas na kogendera twabere to receive abantu batali bake unlike emyaka yende yanyuma whereby abantu abange ebago complain goroye ukurumwa kwemerongo ubwatigo kumotwe oboseswa na oko nyara gutatanga oiteka kwe chimiora macha ko chimiora continuously kero abanyagitari baito bakokora oburingori bwabo igo konyora nga 90%
y'abantu complaints chiri twanyorire 90% y'abantu okonyora nga mbaria batokire batarabetua chisindani echi chogotanga oburwaire obugenderete ase Amayia Ensa Eyemo n'echitsa chinde lakirende mono asoborwari obo bwaoro kiringa abantu bali babere bakonyora obochanchwa bw'echisindani challenges babo face echire a bit mild yani echire bulingo echire gekake nchinga munaba bataranyora vaccine so nakuwa bateba nga abantu baito bali gwanja mbaba isa bakolera cheche okubetu ko gusobo chanchwa banjerane banyore obochanchwa kiagara n'obugima bwao kero omonto kurwaniriria kiagara oise gotoka nga chanje ituranyonyora chances chokonyorwa n'amarwaire munakonyagwete mbe ya chirenene echiri very high lakini onekera okonyora ordinary mwananchi naenda akogotebia nga nintaeta maireso ochime na biro obokongu naende kworo kinga kulino gutamanya kiagara makweli tari gwa kaudi tokomanyekera chitaika gocha ndege sinini na bagekogera esali obugima bwao bagakwari gwetanga asokonyore chanje abasaibono nigo baboligwe konyara gutatumekwa n'abanasiasa bali bakoba chibese iri konyara koreta chiburaburu abasiabu nigo basemi gukoneka ngo bwaterana bale amo n'abasaibande anene aso konyara koreta umurembe meye county ya Kisii umunyakerobo otadiki Jonathan Mumanyi ka ukwana nigate birebuna abasaibu bwaterane amo n'abanyimbo amo n'ikinsemo cy'uburinda se county ya Kisii unencheremo yo konyara gusariyo busaria na gusiriyo busaria ase county ya Kisii. Actually, I'm in the forefront. You go with the young leaders. As you can know, Kurumagega, it is very well documented. Even tona korire mnabona iganta getego chaka by wakero serikali mbiamono bangeteri baganga ke police station hirangi ya Kisii. You can make sure that the gap between vijana na the security or the lawmakers nere closer in the abana mbako abo serikali so that they can work together. However, we need new fresh leadership of the people bari gerete the youth kuruwa nkoro yabo imetari mefuko ime abasaibono igachi besango tarachire chinyinge beka mubuko kapisa lakini karansanse kora an informed decision about your life. Let's come together, let's congregate, let's see. We don't know why people are going that way. We are Kisii tigatuanchane na ende chisegi chitwabere tokora wherever menengu abantu bakogore menenguri bagogotogore chibao twagachere chingoko chinyumba che chingoko nemenengu gotogora toito yominto. Avoid egento gekoro kwa esegi na no ito yomino igoro yomusacho ndogo tena na ende
Mwancho muligereria tugusaba kwabira soko burukana kwimitambo kiratogendete na mangana Amayia Ensa Eyemo ya bono marogoba tugotikana no robotiro nigo chinga kichiwo n'abana bodaboda bonse basemigwa ko nekibuna mbali koreta burabura so gutumigwa n'abana siasa umunyakero bw'abana bodaboda kurensemo ya kituta cha South Evans yototo nigo bona semenya abana boda bugo twaro mulembe anechinga kichiko bochori buguchi gokorekana. Egenti gitanga ninda tebie abana bodaboda baito asekero to chiko enega kiyo bochori ditanga nitiba baisa gutumika n'abana siasa ege kogera umwana siasa niga gukungaina ayo kwa siringi 200 kwagenda kurwani umwana omino ekero kubwatu naye bieka igoti gatoteme ko bikomorembe tutaraenda chikura nekero twakurire chikura na inde ekero muntu agutumagendo rwane motebia atangane kurwana ayoru maegaye. Omuroberio CBC nigo gendrete kumusebirangari aho korwa saba Kenya na bogena bayibuli nigo chinga kichi umunyakero bokurwa se bode tenete chisemya se county ya Kisii Nderi anyarega kubolia bayibuli ko koboko engane yo ano muroberio CBC unumulike ito sara nyarangi ondita baraza agotomanya. Wizara yechisemi wetera aso omowaziri Professor George Magoha nigo achikire chiskuru chonsi imeyense ya Kenya usingerera omoroberio OCBC omanyekanete buna competence based curriculum oyogo ikirabono abayibuli abange bagendererete kwamereria. That CBC is not working and is expensive. Life must continue as the courts argue the pros and cons of competency-based curriculum. But let me just add that the competency-based curriculum is bringing back our child. The competency-based curriculum is bringing back our children because the parents are now forced to engage. Professor Henry Nyabutonderi oyole omunyakerogo bw'ekibodi ky'ekiskuru ase county ya Kisii nigamentire omokya engana y'omoroberio OCBC gokorwa ase kiskuru chonsi gusi elyogokinie birengo by'ekisemi. Igondete kuinyuria Bible nga buna abana bagochaka omwaka oyo gochaka tamu ya gatatu oigatobe prepared nga CPC neta keire gotoka jiskuru egosomiwa balimore as secondary schools 2023 junior secondary schools ngoso ajire gotwara CPC igobuna Bible twebekange moroje ministry ya tebirenga CPC weikekorwe na into as a county education board we got to implement. Omochando bwemeremo imeyense ya Kenya na Gusii nigora chekwera onyalioka omoroberio yo OCBC ogoikirana na borokiwa konyora amaigelio aikiranete korengana na onderi. Tobuyabuga yekiagera CPC nerego jikoba epanasia to the problem ya employment or unemployment in this country. Igo 844 to are emphasize on performance lakini CPC we are looking at the competences. The competence ijigo ja konya abana in their future. Igo to support CPC na inda Bible tuko basaba na inwe motobwatesie CPC ye ebe successful as a county. Omwaka ogocha amatema goika achegokoreka korengana no gochika kwe wizara yechisemi amo nababwatani bonsi. Igona gotenga abana ngujibara gokora amatemwa omwaka ogocha KCP na KCSE korumaji mpaka April igotware kubasaba Bible mogendere kubera n'abana bainange engaki holiday baze kogenda into festivities egiagera in the past otwakorera matemu omwaka koeli this time round because of the change of the program one to gokora matemu engaki omwaka otakere gochaka on the education board othe kwa assure Bible na stakeholders mwens nga ntuntore prepared for the exam egiabune program ya change tokaewe program wana kia jiskuru jiko manage jiko run njia run according to the program ya ministry. Siasa chumwaka ogocha chingaki amatemwa arobereire nchirigo cha wancherwa gokorwa asa barokigwa imeye chiskuru aseboigo amachiko a COVID-19 aena kigwe eliogotanga okwambukiligwa kwebinyinye Roche elections injire omwaka ogocha chi campaign gocha akajire
Gonare gosaba abantu baito mumanye ng'aki chikampeni ejeji njiro jigokonya abana so weta matemu chikampeni jibaza gukora uchisukuru engaki abana bagenda gukora matemu kanga abana botoereru bali mu bwa chikampeni jikorera isiko jibaza gukora within the schools. Boards of management bali mu college school rorango nga Ministry of Health protocols injire followed strictly egere ntobaza gutwara cases ya COVID-19. Ndali nigo aganeire abagusi bonsi amo n'abakenya omwaka omoyabwe kirwibere na 2022 oyubwe bisyo amo n'amagenderero. Abantu baito uyengaki ya festivities ngaki Christmas no mwaka omoyibwe togochaka. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Oyo no mori kyoito Sara Nyarangi Ontita gotikana no roboti runi gotoka ndo ikaso roboti ronde bunenjere ya moyo gokoro mwaka iwembe aoni gebigendrete gosanga hamo na abantu batari kwenyara bono abatakano na boigo na waboraka kurwa sekembe kia Purity Ministries kurwa sekanse ya pefa imeyo mucho bosongo daraja 2 nigo babwate kibakwe gokeria buna mirudde mumanyi agutumanya. Amatuko abere oka atigaire elizo tambokiego cha omwaka omoyabwe kiri bubere na 2022 omwaka orabe osiasa yogo chiago chora abarai ao Kenya engima. Abanyina ababoroka amana bagaka abatakanwa kurwa ekyombe kya Purity Ministers imeye kanisa ya Catholic ya pefa enseme ya daraja 2 Bosongo nigo balemeki bakogokera magega yo kunyorwa ase obokonyi bwechindagera ao che Christmas kyo mwaka omoyabwe se etariki eyemo. No torega amuna bangina ababaito nabagaka abatore nabaramo aseri tukuria rero twagokire Nyasaye naende atobangeire Christmas yeito nanyeki anyorirwe lakini bono echine chichinga kichingia ekero tole ange gotamboka gochyo bwakonde. Nigo abanyina abo amona bagaka abo bali komino yomo bairaneria ngambi yamono yabene gochya ase kyombe ekemogyo korwa obokonyi korwa chinse cha Maiko ase okobakonya nako banyora buna ababoraka elio bachengere omwaka omoyana mogoko. Mimi ni mama mjane nashiriki kanisa ya pefa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametuweka paka saa hii. Hatuna chochote tunaweza shukuru Mungu kwa sababu tunamshukuru ametupatia. Tumepata ile kidogo tusaidie naye watoto. Tunashukuru Mungu. Tindani wala msaada ndio wezi ku serikali lakini ese nje bono igekundi eke kyabere ge support sana. Tali ngese ndagera yoka. Ntobwate nande ebintu bire toja twara akora mune igekundi bono tokwenana kibesa ntobwate kito tokwaina no muntu rata iko mu kimune school fees egekundi yeito twabaire esukari kero yo monyori chikilo 10 onyoriro mochele chikilo 10 banyorire sabuni emete bere bago chigwesiberia abanyorire omo bago chigosiberi chianga banyorire amabere bago chikonywere chai nebite binge birinya sato seseniri na birobya ne chibando banyorire chibando emetoliro 10 kero yomo. Sanga na bamino bali batari kwenyara ilioko baorokia obwanchani ekereto gochikoswa omwaka omoya korwaiga egetaseni kya Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi.